whamolmole le tātou tāpuinga. So e ane tātou tuspaia salamo selau sifuma le valu. Salamo selau sifuma le valu. Swafa manumalo le tātou alio Yesu Keriso. Ngona ile nganga whaftai ma le nganga fifia le nei tai au fou. Patalo fatu le tātou au lotu. Te māma tina mātua. Ia me se ainga lotu. Mātua mā lātou whanau. Ia me se fōi nisi o tātou ainga. O fōi mai masani. Ia mwhai on tātou mwhai tāpua inga mwhai whamantunga. Ia ile nei fōi a Samoan mua le nei masina. A mā lor soi fua lau lei mar soi fua maua. Ua ar whai mai fōi whanunga le lei o le nei tai au le alofa ma le anga le lei o le tātou atua. Aftai ua whaavanoa le nei tai au ma nei tūlā ma le nei aso. Tātou te tāpua i ai le tātou ari whātalo whātfōi nisi o tātou ainga wa le mwhaiona lava mai. No tāpua i mai lunga o penga te whailangi. Ia ono mai o le tino. Ia ua le mwhai ai ona o mai. Ia me se fōi le soifua ua matua. Me se nei o tātou ainga o lo tāpua i mai a tunu mau. Ina ia manuia o tātou whaiva matute. Ai o maia, le salamo se lau se fuma le valu, whai upo lusu tasi le lusu mleiva, la tātou whaitawina, whiawa wai, tāpena ai o tātou loto, ina i mwhai on tu tasi atu o tātou loto i le tua, e whai ai le nei tāpua inga. Salamo se lau se fuma le valu, whai upo lusu tasi, i le lua se fuma mleiva, tātou te whaitau whiawa wai. O te vi atu i ate oe, wane e tali mai a te wa vea foi oe mo whaoltanga. O le mea lea wa whaia le lii, o le mea tātou te ofu ai pe awa ai i ai. Le li e o te ai o iatu i e whaola mai lava, o te ai o iatu le li ie, i e whaamanuia mai lava. O le atu o le li lea, wana whaamala malama mai, i a te tātou, i nā nono ia, i maia le taulanga, i o oinifo le whata whai taulanga. Pai tau whātas, i atu ia o tōu leri, a wai le lei o ia, a wai whāwau lava lo nālofu. Tātou tāpua i le tua. Ua mātou tutu lai o luma lo mātou watua le paia. E ofo ina atu le taulanga o le viinga ma le whamanu ma le whanetanga.
ai mātou te tui o luma maringa tete le lie, ono i mātou o le whanau ang sala. Mātou te uru whale mai lo malu malu pa ia, o lo whapongi sa ina o mātou loto, i le tele o whale tonu mangasu o le lalolangi, ua pongi sa ai le mātou vai whale anganga i la ua fio, o mātou whale tonu ma le tele o mātou ang sala le isi usua tangata, ai mai se la ua fio lo mātou tama. O lea mātou te o atu ai le lia i o luma ma le loto ua wha maua lalo. Ia lofangia le tangata whatuatua i o luma, wha mangalo mai a mātou ang sala le lia mo mātou se ma le anga. Le toto Yesu Keriso lo mātou ali whaola, sausauina ai o mātou tangata atoa, ina ia mawhai o na wha mamao mātou mawhau, o mātou tino ma o mātou loto, a wā lava le nei tāpua inga, a wā o loto o mamā le rie o loto e te fia mafuta ma e fina ngalo iai, a wā amuia e loto mamā, a wā lātou te ilo atu le tua. A fio mai le rie i o mātou loto ua wha mamaina le nei tai au, a fio mai ala le mana o lo wanganga pa ia, wha tumu i mātou le rie i lo lava file mu, ma ia mātou iai pēa le rie i o luma, e ala le mana o lo wanganga pa ia, e whaia le nei tāpua inga le moni ma le wha maona, ma i watu i mea uma i lo vi inga e wha vau, i lo lava suafa Yesu a mātou te talo atua i nei. Amene. Vi inga o le tua iwa sutasi o le tātou pese ai. Feituaina o le tuspaia, o le tusfilifilia mai le whengaiga fou, o le tusi a le vengalia Ioane lona mataupu e tolu, tātou te whaitau whauawai mai le whaiupu e luasu lima e whaangata mai i le tolu sumatasi. Our scripture reading for this morning is taken from the New Testament, Gospel according to John, chapter 3. We shall read from verse 25 to verse 31 from the Samoan translation. Ioane lona tāpua tolu, tātou te whaitau whauawai le whaiupu e luasu lima,
Tangata mai tō sumatasi. Whaafonga mai o a whionga pa ia al tātou atua. Ona whawhina wa i lea o isi so o Ioane, ma le tasi utaia i le wha mamaina. Ona tali atu leo Ioane, i le mwhai al tangata ona ave se mea mana, pe ale fo ina mai a te ia mai le langi. O le tangata e ana le whatoa nofu tane, o le whatoa whai a vālea, a o le wo le whatoa whai a vā, e tū mai ma whaalongo i a te ia, e te lelo na ori le leo o le whatoa whai a vā, o le fo i wā to ai lo nei ori. Mar whai upo tōtsu tasi, whamanuia le tua le tātou i taun whaalongolongo i ana whionga pa ia, tu mau ia te ielo na lava viinga nei se io le whaavau lava. Amene. Tālof Tamaiti. Whaalongolongo fia le ni tāu le mānei o a tō pespesenga leua a matan tātia mai a tātou pespesenga mo le Christmas. Whaafitai a tō tōlo tō whamaoni, o le alava i le o tō tele anis, o le tātou pe a fua Lotu Tamaiti. Ia, ai whamaoni mai pe tātou, me tā ua na, aftai mātua, ia la autou ngā luenga whai pea, ia se awa onga le lei fo i mua tātou whanau, le ola, ia whamaoni, i mea uma. Tamaiti o tātou tala nei taia, whau tala ina whapea, e le aise mea te whewhe ai, o lo whatasi mai le tua. Do not fear, God is with you. E le aise mea te whewhe ai, o lo whatasi ma oe le tua. Tala lea tala se teinei titi. Ma sani ana savali mai le aonga, ilona ainga e alu le aonga. Ia, i le tasi aso. Walu o le teinei titi le aonga. Ia, ae o le teimie tu uai le aonga. Taunto e fo i le fali. Ia, ae palasi lo ti munga. Ioe, wale ngata na palasi ti munga awa mamafa ti munga. Ioe, heavy rain. Ia, ma ua paalongo fo i le tina. Ua pāwhai titili e mo wila. Ioe, wale muta awa mata na pole le tina. Vai atu. Ua pasi le teimie masani na o mai eisian tama. A o lea ua ti munga. Ia, ua mata na pole le tina. Na alu le tina. Si alu e su e mai. Po fesian tama. O lea ua atoa suli minute. Talu on tau no o mai le fale. A o lea lava e ti munga tele. Ia, pāwhai tili ma emo ia wila. Ia, ua alu lo tina le ti munga. Alu malan whaamalu. Ia ele ma whai fo ina whaongar whaamalu. Ono le savili ma le mafa. Ua le lea le whaamalu. Ia ma le hanga fo. Ia ua alu whaatimu fo le tina. Ma le fefe le emo le wila. Ia, pāwhai tili. Ia wa atu i waia el tise. Ia ua tauwhai emo uma. Le ala matua popole al tina e siantama. Ia ua alu tina o su. E mo watunga. Mo watu ai le i tai ao o mailan tama. O la e savali mai e alu tu. A pāwhai tili emo le wila tu. Ia, ua le maa malama le tina. Ai au, la e ata a pāwhai tili emo tu ma ata. O le ala ua paso lon tina. Fatu, o la lau mea nai whai. Tena ilo e o le matua le anga lau mea nai whai tu. I te ua emo se wila. Ia, na whaina i leo e. Ai, sa mo levan tauna e o atu le whale. Ala lau mea nai whai. E whai mai tala teni titi. O levan o fia latu. Au temi uma e pārwhai tili e molo wila. O no tu leo lai pu e mai e le tuola wata.
O tātou tala nā Tamaiti. Le tio a umina hatu. Pār whai tiri e mua bera. O le pola, ia, te miu mai pār whai tiri, tu te tiri smile at the sky, e mo le wila. Lai mana tuai, o lai poelo nā tai le tua. A tātou tala nā, o le tala maria e, o lo iai fuisa aonga mo tātou. Nei se mea tātou te whiwhi ai. O lo whātasi le tua moe. Ia, lai alua ne, tua le whiwhi ai nei tēne titi le, e mo le wila, pār whai tiri ti bunga tele matang. A lai po pole mai lava lon tina, e sa mea nei le whiwhi. O lai manatu tēne titi, she's fine. O lai po e mai lona ata i le tua, God is with her all the time. Ia ne tau pēa tu le whatu o tina. Sometimes, us parents, we think about the negative things. We're pessimistic about stuff. Tamatiti, he always thinks about the good things. You know, he takes a Tamaiti is a situation, city on a leangam whangita, and turns it into something really nice. Ia le popole atu tina le emo wila te ua whain. Ia lai fia tene titi o lai polo nata le tua. Tamaiti, o le tala ne wha manatu pe atu e mao. Le la tatu wa ngai atu ki simasi. Most of us look forward to Christmas for one thing, and that is a present. Ai le present piso sili le magalofa sili on taua. Taua na wani ngalo ya tato o Yesu Keriso le magalofa na le tuan fo ai mai atu o Tamititi mau mai tato umu. Ina ia manuia i o tato wolanga. O ire na lai pu e mai o tato wata i mua tato te oi le aunga. Ia, lai pu e mai o tato wata ia. He's always with you. Ao na timu, pa fai tiri e mo wila. Yeah, just stand and smile. Maybe God is taking your photograph. I am manuia o tau whanau. Never forget, God is always with you. Ia manuia tere o tau. Tātou to e pese se lau maliva. Se lau maliva le pese o la tātou pese.
sanga talo whaatai tu atua tātou mana o ilumo le tua tātou ifo matalo. Le tua CCCS o le tua o le fuafuanga o le tua i le amatanga e o lava i le ngātaanga. Sili ona mamau mai mātou a sili foi ona lata lata i a te i mātou i lo i mātou lava. Ao le iai lava se upu i o mātou ngutu le li ua si la fia me uma. Ua si o mia o mātou wola le li i lo file mu ai me se lo alofa ma lo wanga le lei. O lo fai vavenga pea i o mātou wolanga i le aso ma le aso. E o fo i le nei tai au fou le rie, o le lava ua to wha popo le nei aso i aso le soifua ma le ola o lau whanau. Ina wala whai mai le manuia i whanunga le lei, ma ua mātou uru whale mai tonu o lou manu manu, se i toi wha fo i atu le vi inga ma le whaftai ma sula ina, le alofa o lau o fio i a te i mātou. O ai e le tangata ua e manatu mai ai, i a te i mātou le li ia. Ai ono o lou lava wha maoni i le tangata na e whaia i lou whatusa. Ua e wha pēnā ona e alofa ngia ai i mātou maturi lo ina i pēa i mātou. Ina ia aua lava nei whano i mātou le li ia. I wha oso songa le fili ma le ti apolo. Ia pē whea ngai fo i mātou ma la matia e wha lave lave ona tupu wha fose. O oe o lo mātou atua le li ia. O lo mātou tāpua i atu ai i le nei tai au fō. Mā lo le li ie i lo walofa, whaaftai i lo wanga le lei ma lo manatu mai. O le lava ua mātou poto i le nei tai au le whātua tua. Ua whaafowina pēr lo mātou mālosi le li ie, ma ua ia te i mātou la ua fio. E ui lava fō i e leo ato toa le nei tāpua inga i nisi o lo maua i mai o le tino. O lo whata o toli ai i la tau tonu a inga ma whane mai, ai mai se whale o tangata mātutua. Ai ua mātou whatua tua le li ie, i le mana wha mano lo la fio. E te leo tu la fo ina i la tau, i le nei fo i tu aso ma le nei tai au, a mātou iai i a mātou tāpua inga. Walu watu le nā vai aso le li ie ma le tele o whawhita uli, ma whaingatā sa whea ngai mai mātou. Sa e awai ma efso swani ma e Taitaiina i mātou, ma ua mātou manu malo le tele o mea na mātou whaia e ala i lo whaatasi mai. E te le tu lafo ina i mātou ia mātou whiau ma ngā luenga, ai mai se le whatu ai ngā tausi, o nai whanau leo atu ma le toe fo i mai ia lātou wa o onga a o whea ngai ai pēr nisi ma suenga whai o le nei tausanga. Vi ia lau o fiolo mātou atua, a wale ai a se mea pole ai i mātou. Wa mātou whatua tua i lau tau singa, ia e meise lava lo walofa la vea. Wa e wha mamao ai le rie wha so songa mai mātou. A ua maua i e mātou le manuia e o mai le nei tai au. Wha fitai le rie, o lo iai lo walofa ma lo wanga le lei tonu a inga taitasi a lātou fuafuanga ma wha moe moenga. Ai meise fo i tonu o lau e kalesia, i mea ua whaatatia mo le anga i atu le whai ungo le nei tausanga, ia ai meise a mātou fuafuanga o le tangata malana i wha moe moenga le lei uma. Whaaftai lo wanga le lei malo alofa ma lau whasoa, e me whai ai o na whaatino ia mea uma. A wā ua mātou tonu fo i lau whasoa le li ie, e le ai a se mea uonge ai mātou, e te leo tu ua fo i se mea i a te mātou, mea umalamba ua mātou wole mwhala awa tuai, o lo e whape nāna e foai ma e whasoa mai, e tu sai lo lava alofa, e tu sai ma lo fia ma lo oli oli, ai tu sai fo i ma me manui ai i mātou lau whanau. Whaftai le li ia o na mātou vai e te whamalo si au mai i a te mātou. A mātou langona fo i le li le mativa e whape nāuna e foai i a te mātou. A mātou langona fo i le li le ma mawhatu a mātou a venga.
o la ua fio lava e te si tia I mātou whātasi mā mātou a venga ia matau ave I mātou lo lava alofa tūnoa. Whawhitai le ri ia lo manuia na ia mātou whanau I le nei fo I vai aso le ri ia sa whenga iai masuenga le di tonu o lo manuia lātou tau mwhainga ma ua whapena na nga I atu le ri ia le whai ungo le tausanga. Whawhitai lo malu pui puia I lātou I lo fiso soani I me vai vai ai. Ia malo wha malo si au ia te I lātou I me uma. Whawhitai le ri ia I lau tau singa I nei o mātou tangata mātutua. O nisi ua mātou mafuta le nei tae au le mātou tāpua inga. Whawhitai le soifua ma le ola ma le malosi e te fōai ia te I lātou I le aso ma le aso. Whawhitai fo I lau tau singa ia I lātou I whale o tangata mātutua. Ia e maise te tonu a inga ia I lātou wa le lava le malosi. Mātou te mafutai le nei tae au. Ia e maise I lātou o lo maua I mai o le tino. Inisio nai tina sa whea ngai matau tonga le nei vai aso I tonu o whale mai. Le li e whawhitai ua so longa le lei mea uma ma o lo maua pēr le manuia ma le wha malo longa mai a te oe. Mātou iai fo I le aso anafi wha manatuina le soifua matua o sitina fo I o le nei e kalesia I lo na valu sifulu whawhitai iau mea lofa na e foa I a te ia e maise le tele o aso wa e foa I lo na soifua. Wa mātou iai fo I le rie ma le lotu whawhitai le nei tae au ono le soifua tautua ma le soifua au auna o tangata whātua tua I le ngata I tutonu a inga a o tutonu o lau I kalesia. Le ngata le ofo ina mai o mea wa ia te I lātou mai o lātou lima ia e mese fo I le soifua ma le ola au auna ai vaenga ese o le kalesia a e mese fo I le whātino ina o whi au mga luenga a le nei e kalesia. Whawhitai le rie lo lātou manatu ane I la ua fio ma lo fina ngano. Ia e mese lava po kala me whai a le nei e kalesia. Whawhitai le rie le nei tae au lo alofa tūnoa ia I lo whātasi mai ia te I mātou. Ia e mese lava le rie le awanoa mātou te whaalongolongo ai pēr ia ua fionga pa ia. Ina ia malama lama pēo mātou wala maa oa ia te I mātou le whātua tua. Whawhitai e le maumo I mātou le mana o lo wanganga o lo tauto o lo ina pēr I mātou. Wa lava teime whao so ina I mātou le rie. A le whawhitai si sili nei tae au ono Iesu Keliso o lo walo pele le rie no fo ina mailo na lava soifua e ia. Ina I maliuma ia toi tū manu malo wale tongi o la ino a mātou wangsala. Ma ua maua I mātou le avanoa I le ola e whaavavau. I le whātua tua ma le salamo wha maunu. Ia tū mau la ua fiole vi inga nei māso uma se I o I le ngāta anga. A le mātou te talo le li ia e anga le mai lau e kalesia. Ma I mātou uma poto lalo I foro o lau malu le li le nei tae au. Ia le lingi mai lo wanganga pa ia I lunga ia te I mātou. Ma tauto o lua ina I mātou. Wha manuia mai ia te I mātou ia mātou. Tofi matiute ua vala wina I ai mātou. Ia maualo mātou malosi le tino le mafau fau. Ia e maise o mātou loto. Ma ia malu pui pui o mātou wanganga le mana o lo lava nganga pa ia. Pe soa soani mai mea mātou te vai vai ai ma le ato toa ai. Ina ia e wha ato toa ia te I mātou. Ia e wha manuia ma e foa I le malosi ia te I mātou. Ma ia e lofa le ri ia sila lofa mai. I fuafuanga tu ma mau ma wha moenga le lei anai o mātou a inga ia e meise whanau. E watu le li ia le soifua ma le ola o tangata I le nei foi vai aso fou ia manuia fe au mga luenga o le vai aso. Ia wha ma mau wha so songa e meise le fili ma le ti apolo ia e meise wha lave lave o na tupu whafu se I le soifua o tangata. Ia e wha manuia I o latou a inga, wha manuia I nai a latou whanau. Ai meise le iai toe vai aso te toe ia o le nei foi vai tau ma le nei kuata o le a onga. O I la tau o lo whengai pēr masuenga ia mafua fuanga le ia o te toe a onga. Wha manuia I nai a mātou whanau. Ai meise foi whanau o lo whengai ma ngā luenga ia te I la tau le malosi o la wafio. Ia e wha manuia I nai tangata mātutua o le kalesia. Wha malolo ia te I la tau le o ato toa le malosi. Ma ia watu lo file mu le lie ia te I lātou o lo whapena o na
le mwhai o na mātou tāpua i le nei tai au. Au i lātou wa mātou tāpua i le rie, whamanuia ia i lātou le nei tai au, i lo lātou ono sai, ia ma le whaavano ina o nei te, e vivi i whaatasi ai, ma o mātou tangata i la uwhio le nei tai au. Le rie, a wane e ngalo i la uwhio i mātou, i le nei vai aso, ia mātou fuafuanga ma wha moe moenga. Ia o ngā tonu la uwhio mea uma mātou te whaia, ma e wha manuia mai. Manuia si o mātou atunu o Samoa, ia na whai ngā malo, ia e meise fo i le tālo le kālesia ma le tāpua inga o tangata. Ia iai lo file mu ma lo walofa i mea uma lava le ali ie. Meise le nei malo ni usila ua whai mo i mātou, wha manuia i le malo fo ua tula i mai, ia maua pēr se le file mu, ma ia manuia ai o tangata le ali ie i le lātou tula i mai. Le nei aso mo na fuafuanga ta maa ua tu inatu i lau fio, ia e lofa ma whatau nuina i le manuia. A mātou whaalongolongo le lia i lo whetalai mai le nei tai au, na unga lau fio ale lau au auna whatau waa, mātou whaalongolongo si whea au moi mātou a wale nei vai aso, i le mātou whai ngā malanga ua whaia nei. Le lia ia fo i atu le vi inga i lau fio. O a mātou te talo ia wofi natu, a tasi ma te talo i loto le tangata lava ia le nei tai au, wofo i natu i lau fio e whai ai lo lava finangalo. O mātou wa ofo ina atu nei mea umatama i le suafa manu malo le mātou wali o Iesu Keriso o le na o mai le talo. Lo mātou tamae o le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo i lau langi e peo na whaia le langi. Ia e fo ai mai a te mātou le aso nei, tō mea ai e tau malaso. Ia e whamangalo ia te mātou, ia mātou on sara. E peo i mātou fōi o na mātou whamangalo i nātu. I e wanga leanga mai a te mātou. Awa fōi e taitaiina i mātou whāso songo. A i e la vea i ai mātou ai leanga. A wai ou le mālo mana mana. A toa malivi inga e whāvaulau. Amen. La tātou pese se lau vatu fitu. Se lau vatu fitu le pese la tātou pese ati.
tama le alo ma le anganga pa ia. Amene. Ma wal matua le tusa faitauina le nei tae au, e vangalia Ioane lon tau petolu, o te fia whaongaina le whai upo tolu sfulu la au faitauina. E au ina tupu pēr o ia, pe i tai au nei, e tau au ina i titi o a. He must become greater, I must become less. John chapter 3, verse 30. Manatu au tu o le nei aso, tu sai ma le whaatinonga tu sfaitau aso, mo le nei fui vai aso atoa ma le nei aso. Loto maua lalo ma lolo ina, ia tu tusa o tā manatu, e tau au ina i titi o a. Healthy humility. Let the same mind be in us. I must decrease. Loto maua lalo ma lolo ina, ia tu tusa o tā manatu, e tau au ina i titi o a. O le launga le nitai au, ia, o loo wha mawhaina ai le upu wha pertani o le humility. Ia, po le loto maua lalo. Tu sai ma le wha winga ina le dictionary. Whai mai o le upu humility, rono winga is having a low self-regard and sense of unworthiness, or someone who has a modest view of oneself. O lono wingo le loto maua lalo, tu sai ma whaamtala ina le dictionary, o le manatu maua lalo leo le tangata, ia te ia lava, i lea nga waa i se mea. Ai ese fo'i le whaawinga ina le tuspa ia, o le loto maua lalo, po le loto maua lalo wha le atua. Pai mai tuspa ia o le loto maua lalo, e atangia i le anga malu, o le loto maua lalo e atangia i le ustai. O le loto maua lalo fo, e atangia i le ngā wai atu ma le tauanga whau i le atua. E atangia fo i lo wha alo alo i stangata, i lo wha mua mana onga o isi, i lo o lava mana. Pai mai o le loto maua lalo wha le atua, tātou te ilo ai o tātou lava vai vainga wha tangata, o loo whaingo fio na tātou pā ua tuai le angsala. Pe a o mai whao so songa. Ma le loto maua lalo leo lo tā ua le tuspa ia, e tā ua le loto maua lalo wha le atua. Le mo le mawina le tala le leil nei tau, o le loto maua lalo ma lolo ina, po le healthy humility. Ono le loto maua lalo ma lolo ina, le ngata ina fiso tai ma le atua. A o loo whaavaina fo'i le nātura o le atua. Pe ona moni mautu stala o Iakopo le whengenga fōwhai mai, i nā wha mauralo ia I luma o le ali, o na wha maua lunga ina lea o tau ia. Humble yourself before the Lord, and He will exalt you. Yoi. Humility and meekness are interrelated, as both are traits for serving the will of God. And people with healthy humility put others' needs before their own, sacrificing for the love of others. For humility is the opposite of pride, and pride separates us from God. Eile se seng o le pride ma le exalt. E whasamo ina lavo le whaamawalunga. Ai a exalt tātou, o le mena e whai e le atua mo tātou, e whaamawalunga e le atua I tātou. A o le pride, o le whaamawalunga ina nā e tangata o ia lava, e le se mea mai le atua. Ioi, o le whaamawalunga po le pride, e vavai e se nai tātou mai le atua. A wā le whaamawalunga e whaapongi sa ina I tātou, e tali sapaia ma tau le siri ese o le atua ia Iesu Keriso. A o le loto mawalan, e tau fia I tātou, I lo tātou savalio o tātou lavala. O le loto mawalalo e tau mai ai tātou, e aua tātou te manatu, o tātou e mawhaia me umai au noa ma le atua. O le tuai ngā loto mawalalo malolo ina lea. Lea sai le Perfetto Ioane il Baptiso. Whanau mai Ioane il Baptiso e tasi ale wha moe moe en whanau mai ai.
pe on wha mawina perfecto Isaia, whai mai. Whauta o te awina atu lau sa vali e mua atu i o luma nā te teu lonala. O le leo walanga le vao i nā teu ia o tou le ala o le ri. Ioane baptiso le teu wala. O le mea lewa lea na tau tino Ioane le baptiso ina ua o mai ma whailana ngā ruenga. Pe mai Ioane, o te baptiso le vai, a o lo tu mai tonu ia te o tou le tasi, tau te leiloa o ia. O ia lea o lo muli mai. E siri lava o ia ia te au. O te lea o ngā ona o te Taitaiina le nonoa o lona se vai. Mo le maufo le au whaia vangalia. A baptiso ina Iesu Ioane. Mai nā whioa e lea nganga o le tua i lungo Iesu pe se lupe. Ma whaalonga ina le si ufufonga o le tua whai mai o loo watali pele oe. O te whiawhia i ate oe. Io nā alu le Iesu e a matalana ngā ruenga. A le ua whaatino le wha moe nā whio mai e Ioane le baptiso. A whaatino le ngā ruenga Iesu. Ai ua mai tau e nisi o so o Ioane. Ua to tere lava i lātou sa muri ia Ioane. Lea ua o muri ia Iesu. Ma ua fua ai o lātou loto. La ngona ai le fia. I le tele o le ngā ruenga na whaia sa mafuta ma le lātou whaiwheau o Ioane le baptiso. A leo sau Iesu lau ua whao le ngā ruenga Ioane. Ma lau ua atu mai tangata. Lau mai leo so o Ioane. Paali o lātou le fia ia Ioane. Pai mai le tala lau so. O le sa o lua iai ma ia i tala atu o li Yordan. Na e mori mau iai whauta. O lo papatiso ia, wo atu fo ia te ia tangata umalava. Tasi le vai inga, o tau tino, tasi le vai inga o so se kalesia. Ai mese foi le kalesia le atatou e whakasa. O le vai inga lea, o le fia pe au ese atu istangata ma mafuta atu ista po inga maisilo. E fua ai o tatou loto. E ita ai o tatou loto. O isi e o fai de fai fai. La me te la fai sa unga aluenga tu e mai tangata la. E o fai de fai fai au e o lo tangata o la na lotu. Wo i lesi lotu. Ya na no fo lem fai fai lesi fai fai au fai ma wenga oia o mamoe. E tau fa pena me le o mai la so o Ioane. Ya Ioane, o la me fai de mele. O la alu Iesu ma ave uma moe. Yo sa tele le fo ai mai tato le fai titi o tau le se me o la tato ala wa. La sa Iesu ngo ya to ma moe la me fai. Ai sa manatu ya la so o Ioane o la alu Iesu e fai ya Ioane ya Iesu e fa ali e lona le fia. Ai fai mai le tali ya Ioane. Iona so. E le ma fai el tangata o na ave se mea mana. Pe a le fo ina mai ya te ia mai le langi. O tau lava o au mori mauna o fai atuai. E le o le keliso au nei. Au ina mai lava au e mua ya te ia. Wha malama leo Ioane Iona so o le wingo o lan Tala. Wha ngā iaile whatu a whai a wā malana wō. Whai mai Ioane. O le wō le whatu a whai a wā. E tū mai ma wha alongo ia te ia. E tele lona ori le leo le whatu a whai a wā. O lea fōi wa ato o toa ai lo nei ori. Ioi, se le māneia. E le i ma whai e tala ave. Na o atu ma soo o Ioane wha leanga le ngā ruenga Iesu wha leanga ele ma whau Ioane. E le i ma whai e ia tala. O na wha maua lunga ai Ioane i le la vāma Iesu. E moni na mua i malai Ioane. E moni o lana Taitaiina ua tele i tangata ua li liu mai i le tua. E whaatalitali i le fio mai o le Mesia i le malo le tua. E moni o le tō telo tangata o le ngā luenga sa tinga a ina Ioane. Ioi. Ai whai mai Ioane. I li whaapong sa ina Ioane. Ana ia tau tino e le o ia o le Mesia. O le Mesia le la. O au na o se leo e alanga i le vao e wha sino i ate o tau le Mesia e mo ai le ola.
Loa leo Ioane le Baptiso lon tūlanga. I lona whenga iai ma Iesu. Lona tofi whaafai au. Lona tūlanga whaataitai. Pei mai Ioane, e ao ina tupu pēr o ia. Pei tai au nei. E tau au ina I titi oa. Le au whatu o tua le nei taia. O tātou o so o Keriso to e tū manu malo. O tātou o so o Ioane Baptiso. Sirina. A whai o so o Keriso. Ia. Fia o laua o tangata I a Keriso. A whai o tātou o so o Ioane. O e la les tangata e le fia pa o isa Christ tangata. To e wha manatu ma Ioane le Baptiso le nei taia. E le ma whai le tangata o na ave se mea mana. Pe a le fo ina mai e le tua. Ale wingo le mea. O mea te tupu ono le tua. E tofu I tātou ma le matafa ioi ua fili ai tātou e le tua e whai. A umona whai le matafa ioi na tātou te le sopo le matafa ioi a listangata. Le ana sau Ioane e whai le matafa ioi wha maa popo tangata. Papatiso tangata. Tā lai le fina ngalo le tua ma le malo le tua. O loa fio mai le e sili a te ia. O ia wha ua le ngā ruenga. E le iso sopo Ioane le ngā ruenga Iesu. Na I loa Ioane le me ngata ai lona vala wina e le tua. Na te le I manao fo I la e wha oa le pule le tua. I le alu e whai a Iesu. Na ua e veta ngata no tinga ina ai. Le ai. Se e tua ngalu Ioane. Wa umalona taimi. Lanu te sia Ioane le Baptiso ma le fina ngalo o Keriso. Lanu te sia le fina ngalo Ioane le Baptiso ma le tua. Aina mafua ono le loto ma walalo ma lolo ina fa le tua na maua Ioane. O le loto na te talia ina ai le fina ngalo le tua I lona vala wina. Na te talia ina ai le mea ua whaia le tua. Mo Iesu Keriso. So often it is easy for us to want to hold on to our own positions and roles. We expend a great deal of energy trying to protect those roles and keep them for ourselves, even in our own churches. There are so many talented people in our churches. Our own children, young people, but we try to hang on to our roles, even though your time is up, and not allowing those whom God has willed to come through and take over the mantle so that His kingdom may be expanded. This morning, John the Baptist has shown us by his example that there is a much better way. He has shown us to graciously step aside to allow others to fulfill their calling in your family and in our church. As John says, he must increase, but I must decrease. And that is the only way we can exalt God and humble ourselves before God. Yo e tō tele o lo tau pēr Iesu I lalo. Aisa, nanga mana e wha mua I la tō I lunga. E leo na whainga tāo na wha maa mulu atu. Ia tō whinga na ia whaia istangata o whina ngalo le tua e tau avina. Tupua e pēr le tau mawhai o le lalolangi e whaai tia Keriso I nei o na pō. Ma lātou whaia mea uma lo lātou malosi. Whaia mea uma le lātou poto. A o nā mea uma wo whaia mo le manuia o I lātou ai le mo le lautelo tangata. O winga I o le tangata wha mawalunga. E malepe ai mawhtanga. Tau mia ai le whaanga aino tāringa isi. Ona le maua I lātou le loto maua lalo mālolo ina
e malolo ai le ona anganga, ai mese le anganga o listanga. Ai ua wha maulunga. Wha pongsa ina pea o lato mafofau ma o lato loto e satani. Ona manatu ai lea la lava e mana ia mea lea lato te whaia. E whaualunga ai I manatu o istangata ma o lato rangona. Ma le ilo ai tua oi I le vaa whiaroa. Sakramento pa ia lea o whamantunga ia Keriso. O lona tino na whamomo ina ma lona toto na whamalingina mo oe mau le tangata whamaualunga. Le whailonga le whaiti tia te isi o Yesu o ia lava ina ia tutusa lona tangata atua mai tātou le tangata anga sala. Aisa ina ia whaola ina oe mau e ala I lona maliu. O ai tātou na whaamaua lalo ina ai Yesu o ia. Who are we that Christ, the Son of God, lowered himself? Ioi, o anga nā tangata loto maulalo, mā lolo ina. Mo whēle maua lungo lon tūlanga, maua lungo lon matai, maua lungo lon tofi le kālesia, e anua e lalo. Tu tusa mais tangata, e sea, o nai lo ai, le file mu, e manui ai mea umo e whaia, e ola ai le anganga o lista ngata I atu oe. Ai a sanga wha maua lunga pēr, nā le vevesi. A sanga loto ma a pēr, ma loto te, e le ai ase manuia e maua I a inga, ai mese le kālesia. Whai mai le maua stasi o monike, o sangato I sa ako o suria. Ina ua fisiringia o ia po le aso na manatu o le ale wingo o le me o le tangata loto maua lalo, malolo ina. Pai mai le talias a Isako. A humble person is never rash, hasty or perturbed, never has any hot and volatile thoughts, but at all times remains calm. Even if heaven were to fall and cleave to the earth, the humble person would not be dismayed. Not every quiet person is humble, but every humble person is quiet. For the humble person is always at rest, because there is nothing which can agitate or shake their mind. O le winga le tala ale monike o EFKS Sandringham. Ia e loto maua lalo ma lolo ina. Ma ia tutusa o tātou mawhauwhau o oe leisi. Ma ia mana tua e tau tino I aso uma. E ao ina tupu pēr o ia le tua. Ai peita ia unen. E tau wau ina I titi oa. Amene. Pese e lua se lau lua su lua o le au ina ai ma le tātou fua.
Keriso, ua mātou sauni nei, e talia le whaamantunga, o lau lava maliu ma lau toi tu manu mano. Le taulanga tu tasi e le mwhai on toi whaaruaina, na e whina ngalo lo whai e te whaolaina le tangata ansala. Taulava o se meilo ngailo mātou loto whaafitai, ona o lea taulanga, ua mātou toi o fwina tuai nei tupe, whaatasi mo o mātou tangata whaatauwa, mo la ua fio malau ngā luenga. Talia mai la mātou whoai ma e whaapa iaina, ma tō mai o manuia i o tangata whātua tua i le nei taia. Ma mai a te i mātou le ria le nganga pia, o fwina tupea o mātou wola, ma mea ua mātou mau, tau tua i nai la ua fio ma lau fina ngana. I lo lava suafa Yesu o mātou te talo atua i nei. Amen. O le tali suanga o le whaamantunga. O uspe leo na le li, whaalatala tamai la o aipa ia le tātou ori. Le whaafonga ia fionga alofa le tātou ori o Yesu Keriso. Au nei o le areto le ola, o le sau ia tiau e le laina lava ia. O le whātua tua fo ia tiau e le toi fia inu lava o ia. O ia fo ia sau ia tiau, o te le turia lava o ia i whafo. Amu ia fia ai fia feinu le ami utonu. A wai maa ona I lato. I am the bread of life. Whoever comes to me will never be hungry. And whoever believes in me will never be thirsty. And anyone who comes to me, I will never cast them out. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. E iato o tau le file mua le tua, may the peace of God be with you all. E whaasanga I o taftafa, ya, ma watu le file mua le tua, I leo lo Lotu Aso, ya, ma watu iai a te lato o lofa. O le a tātou te talo. O ono mea lava matau, ono mātou tui nātu le whaatai I la uwhio, le tua CCCS. Na e whaia le tangata I le ulava whaatusa, ma ue alofa muti vale mea umana e whaia. A le mea siri, wala ai ona mātou vivi I la uwhio. O toi tū mai manu malo, ono mātou ori o Yesu Keriso na ie woti. O leo wofo I nātu e whai mataulanga mo I mātou, ma ua vese ina I ang sala uma le lalolanga. Wha o matia fo I le malosi o le oti I lona lava maliu, ma ua fo ina mai a ia le ola fo I lona toi tu manu manu. Ai o mātou o le atu, le tua lo mātou tama. E o le atu ma le loto o maua lalo, ma lolo ina. Tu sai ma lo fina ngalo, ina ia mātou langona mauti noa lo whaatasi mai, ma lo alofa tu noa. Au ina ifo, lo wanganga pa ia lunga ia I mātou. Ma lunga o mea alofo le areto ma le waina, ina ia mātou au ai whaatasi le tino ma le toto le mātou ori. A mātou ai ma feinu whaatasi. O ai mai, ia vea le mātou mafuta whaatasi a Keriso, ma ala mātou te tupu ai ma le alofa, ma le loto ngatasi ia te ia. O le wa vea mao ma o tau na vi ia. A tasi ma la o fio le tama ma le anganga pa ia. Nei se yo le whaavau lava. Amen.
pōn whala tina ai le tātou wari o Iesu Keriso. Na i tango ai le areto ua whawhtai, pe o na tātou whawhtai ai nei. O na ia tofi ai lea ma whape atu i a te lato. I nā tango ia i nā ai, o lau tino le nei ua tofi masui o tau. I o tau whaile nei mea mwha mantunga i a tea. I na ua umo na lato ai, o na ia si tia lei o lato lumo le ipu mai e whape atu. O le ipu le nei o le whenga inga whau lea i lau toto. Whamaringi ina mo le whamangalo ina o angsala. I o tau whaile nei mea mwha mantunga i a tea. Na whape naun tātou whaia, pe o na polo ina ai tātou o le tātou o lii o Iesu Keriso. Tūlai tākou. A maua le areto ta awhisi o tātou talia whatas. Take and eat. This is the body of Christ broken for you. Do this in remembrance of him. Ina tango ia na ai o le tino le nei o Kristo, tofi mo oto. I o tō whaile nei mea mwhamantunga ia te ia, tau mawhaia ia. Tūlai tākou. Maua le waina ta awhisi o tātou talia whatas.
This cup is the new covenant in the blood of our Lord Jesus Christ, shed for the forgiveness of sin. O le pule nei o le whenga fau le toto o le tātou o li o Jesu Keriso, whamalinga mo le whamangalo ino ang sala. Le tātou whaia nei mea whamantunga ia te ia, whainu ia ia. Tātou te tāra pēr ma lotu whawhatai. Le tamalo whai. O mātou vim whawhatai atu i atu oe. Tu samalo fōa i mai i ate i mātou tangata ang sala o le manu iasi. O le au mai leo i mātou le mawhatanga malo walu pele o Jesu Keriso. O ia na e tu watu e maliu mo i mātou. O ia foi, o lo ua e fōa i mai i ate i mātou. Mina i whangaina i mātou le ola fō. O mātou wole i la ua fio sosoan mai. Nei ngalo ia i mātou nei mea lofa. Ia mātou tau a veina pēa, ma ia tūsia i papa o mātou loto. Mina ia mātou tupu ae i le whātua tua. Ma fua mai i ngā luenga le lei. Ma ia mātou wola i lo vi inga. E o le whaavavau. Ono Jesu Keriso lo mātou wali. Amene. Tātou pese ono sifu mal tolu. Ono su tolu pese la tātou pese ai. Tulai tako.
atu le nganga whafteitele i le tātou kalisia le nei tai au mo le tātou tāpoinga mai se fo i le tātou tālisuanga pa ia atasi mo le tātou alii o Iesu whamanatu ai le tōngi ola na whaia mo tātou whaftai le nei aso malo le tāpuai ia malo fo i le tautua i le atua ia whamanuia le atua i whiau mga luenga o le nei vai aso fuafuanga ai na lotu taitasi ia ai mesi fo i nei tātou whanau ia i ngai vai aso whai o anatou wa o onga ia manuia tele fuafuanga toa le nei aso mo le tātou e kalesia ana tātou whai u le tātou o le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tamā le alofa CCCS o Iesu Keriso lo mātou wali whaora. E lunga leo i mātou manei ma lau whanau le langi atoa. Nei māsu uma se i o le whaavavau whaavau lau. Amen.